Masotsha kuhle. Masotsha ndizofakazela umntwana kabhuti wam. Umntwana uqale ukugula apha kuNovember nephela. Kwaze watshaya uDisemba sagoduka. Xa sifike ekhaya umntwana waphatheka kakhulu. Ndathi hayi mandikwazi ukuhlala nesenje ndiphinde emvethekwini. Masotsha ndiphinde ndingenathemba ndingazi uba ndiyaphi. Xa ndifika Masotsha apha umntwana akakwazi ukutshukuma. Akathethi. Akahlali. Ukhala ngomqolo, ukhala ngekhanda. Uyanqunga embhedeni. Xa ndimhlalisa uthi kubuhlungu athi ukhathele. Ndihlala ndibuye ngoLwesine kungojwanyana emakhaya. Salala uLwesihlanu. Kwabonakala uba ngomgqibelo ngeke ndikwazi. Ndathi sisi wam umntwana masimse kwadokotela. Kwathi sisi wam hayi umntwana masimse esibhedlele. Samthatha ekuseni Masotsha ngo-9. Saye e-10. Xa sifika umntwana wagijinyelwa ngendlela ezandiyibona ngoba bambona ukuthi lo mntwana akatshukumi. Namanzi samazi noba uyaphefumlana. Bamthatha umntwana bamfaka into ba aphefumule i-oxygen. Bamlalisa kungomgqibelo. Salala esibhedlele kungomgqibelo umntwana akatshukumi. Abaniniki ithemba bathi umntwana ngeke avuke. Abandiniki inhlobo. Afika omnye udokotela athi mama lo mntwana uqale nini ndibala insuku ezikufutshane. Masotsha usisi wami uze ecaweni kungecawe. Ekhayeni lomoya apha. Weza nesithombe somntwana. Wafika isithombe wathi ucela sibe kwizandla. Weza namanzi aso. Amanzi alapha esontweni abusiso wandisele esibhedlele. Xa efika Masotsha umntwana ubengakwazi ukuvula mlomo. Efakwe ipayipe ekhaleni apha empumlweni ebefakwa kulo nefakwa iPanado bemphuzisa. Sihlalile isonto ngomsombuluko ndababona oba xa bemfaka le Panado bavulaphi. Ndathula ndabhekela. Kuthe xa kungu4 days umntwana engavuki ndimguqula ndimqikelele ukukhathele ngelinye icala. Ndathuba ndibona uba bavule ndathatha lamanzi ndavula pha bavule khona. Ndavula ibhegi yam ndathatha utswayi ndalugalela kulamanzi. Ndathi mfihlakalo ukuba ngaba le ndawo ndiyilandelayo yeqiniso zibonakalise kumi namhlanje njengoba ndahlala ndathi lo tata ndizomlandela. Ngokudala ndihamba indawo ndilahla imali yam kodwa ndizomlandela ngoba ndikhupha imali. Abantu baphila phambi kwam. Kumna ndingazibana qiniso ngoba nditheni. Ndithe ndilivula ipayipi. Waqhamuka udokotela. Ndaqonda uba ndizowathela. Ndawathela Masotsha. Wandibuza udokotela uba ndithelani ndathi ngamanzi. Wathi ndiwathatha phi ndathi ndiwathatha kwesi sigubhu. Ndithele eschool bottileni ngesincane esingaka. Wathi yena wathula. Ngexesha endibuza ndiyagalela ndiyekanga. Umntwana wakhohlela Masotsha amanzi sowava ngaphakathi. Wathi mama ngamanzani luwathelayo. Ndathi ngamanzi asesontweni abusisiweyo. Wathi usontaphi. Ndathi Revelation. Wathi ngubani umkhokheli wakho. Ndathi mina ngumthimkhulu. Ubungani. Wathi yena ngowaphi. Ndathi ngowalapha eSouth Africa. Ndaqonda uba Masotsha sendiqine isibindi ngoba ubaba ufikile ngelila ngumntwana ndizomgalela lamanzi. Ndimthonga ethi kumi njengoba undilandela. Ngabe undilandela ngani na nongazilandela imfundiso zami. Efika enxiba ingubo eblue ume ezantsi kombhede womntwana. Wathi andizukukhumbuza uzokwazi uba wenzani. Lo mntwana awunokwazi ukumenzela amasiko akona ungamhlawulanga. Umntwana ke Masotsha besizomenzela imbeleko ekhaya. Uma wakhe utshatele kubhuti wam umntwana senaye kodwa akakamhlawuli. Wagula umntwana wacitha akazuvuka. Masotsha qhubekile kudokotela wathi mama sosuwathela ungasawayeka. Kungani mama udokotela
uthi so uwathela ngoba uyabona ukuthi umntwana uyanyakaza umahluko khona. Ewe mlandeni. Ndayeka ndavala. Kwathi umntwana uzosiwa ethiyethu namanzi enhloko. Ndathi imfihlakalo lo mntwana ndifuna ethiyethu ngoba ndazi ba kuzokwenzekana. Silele masotsha umntwana ekhohlele nje kuphela. Ebusuku ngo-3 wajama umntwana. Ndavuka ndathatha amanzi ndathela. Wanyakaza umntwana embhedeni. Ndambiza asonele wandibheka. Ndathi donola mntanami. Donora. Ulisothe. Waguquka umntwana ngelinye icala. Ndathi umkhulu umfihlakalo. Umkhulu ngemisebenzi yakho ungabona. Kanti ndisitsho nje ndiyaphumisela. Ndathi umkhulu kubhungana. Umkhulu mthimkhulu. Ndajama odokotela sebemeca kwam. Bathi mama ungasayeka qhubeka. Ndaqhubeka masotsha ndathandaza. Kwathiwa siya eAlbert umntwana uyadluliswa. Ndahlala masotsha. Siyile Albert. Xa sifika eAlbert kangesilale. Umntwana ndasayina kwathi uye ethiyethe. Zabuya futhi impendulo kwathi umntwana akasaya ethiyethe. Kwathiwa amanzi ehlikele emntwaneni. Akasenanto umntwana sibuyele emva. Masotsha ndibonga kakhulu. Umuntu ongamthandabuzayo utata uRhadebe akazazi bawenzani. Odokotela milandeli bandithiye nomyalezo othi ndize ndifike nditsho kubaba uRhadebe ukuba lento ayenzayo uyayazi. Ngoba lo mntwana bebengafuni nokundixelela uba umntwana akasaphili. Bathi nditsho ukuba lento ayenzayo uyayazi kangangoba ubabe kuya ngokwabo bebaba kuthiwa babaphathi bezibhedlela ngabe wacela amanzi bancedisane namapilisi wabo.